Hola a todos, bienvenidos a mi canal, bienvenidos de nuevo, y para la gente que no me conozca me llamo Xavi Olivares y en mi canal vas a encontrar un montón de vídeos referente a la bicicleta y más concretamente sobre mecánica de bicicleta. Y en el vídeo de hoy lo que os voy a enseñar es cómo sacar y cómo poner el motor de una Turbolevo. En este caso es un modelo 2017, pero va desde el 2016 a 2018 y tanto vale para una Kenevo como una Levo de esos años. Hago este vídeo básicamente porque veo que mucha gente, bueno, al final es una mala noticia, pero al final estos motores siempre rompen, como todos, y puede ser por entrada de agua, puede ser por rodamientos, puede ser la correa, etc. Pero tarde o temprano siempre acaban rompiendo. Este vídeo os ayudará a sacarlo y a ponerlo, y básicamente ya sea para poderlo arreglar vosotros mismos o incluso enviar a alguna empresa o a alguien que lo arregle. Dicho esto, y antes de empezar el vídeo, os quería decir que esta semana teníais que haber tenido vídeo, o sea, la semana pasada o el fin de semana pasado, teníais que tener vídeo sobre cómo cambiar los rodamientos del sistema FSR de la bicicleta. Ya hice el vídeo, pero tuve un problema de audio y una vez estaba editando por la mitad del vídeo vi que el audio pues hay unas interferencias y queda pues muy mal, no se puede arreglar. Así que nada, voy a volver a grabar el vídeo y seguramente saldrá la semana que viene o la otra. Os enseñé en el vídeo que no colgaré, os enseñé cómo montarlo con tubos de Carraca y útiles que me he hecho, pero lo que haremos cuando lo cuelgue, os voy a enseñar cómo sacarlo con herramientas en casa bastante sencillas, bueno, solo con un extractor, y al ponerlo he comprado un maletín que también os lo enseñaré, que sale sobre entre 40 y 50 euros y es para poner cualquier tipo de rodamiento. Básicamente porque no os quería enseñar algo que fuera cutre o que os pudiera dañar la bieleta o lo que sea, y digo, bueno, ya que lo hacemos bien. He comprado el maletín, me llegará en 5 días creo más o menos, os lo enseñaré, os enseñaré cómo funciona y todo lo demás, y cuando lo vuelva a hacer, pues al poner esos rodamientos lo haré con el útil correcto. Bueno, esto era un comentario que quería hacer porque realmente teníais que tener vídeo la semana pasada, pero bueno, fallos del audio, espero que si estás viendo este vídeo es que no he tenido fallos de audio. Vamos a desmontar el motor, pero no voy a alargar mucho porque habéis visto ya en 3 o 4 vídeos cómo desmontar bielas y tapas. He hecho trampas y antes de subir la bici he aflojado las bielas. No os penséis que las bielas las he sacado así tan fácil. También aprovecharemos este vídeo para volver a mirar cómo están las juntas que pusimos y también comentar que alguien me dijo que en este lado, por ejemplo, no hacía falta poner la junta porque no entraba agua, y luego estuve viendo en varios foros y sitios en internet de habla inglesa que realmente sí que es uno de los puntos que también entra. Así que si puedo lo mantendré puesto. Os voy a acercar la cámara y veis cómo ha quedado. Esto rosa que hay aquí es grasa mezclado con un poco de goma de la misma junta, y si la separo, si os fijáis, no sé si verá, ha hecho con una pequeña ranura, que seguramente del rozamiento de girar hacia atrás. No está mal porque ha dejado la ranura de este escaloncito, de este eje, y nada, la limpiaré y la dejaré otra vez igual. Para sacar el motor habrá que sacar esta tuerca de aquí, esta de aquí y esta de aquí. Hay 3 tuercas que cogen el motor, pero tenemos que sacarlo por el otro lado porque fijaos que aquí hay el refuerzo, entonces sale por el otro lado. Fijaos que tiene un poco de goma de la junta, pero bueno, no creo que afecte demasiado. Y el motor saldrá por esta cara. Antes de sacar las 3 tuercas, tenemos que sacar el conector del cable de la batería.
Para ello lo que haremos es, fijaos que aquí hay una pequeña pestañita, no sé si se apreciará en la cámara, justo aquí, hay una pequeña pestaña que hay que levantar y después tirar un poco haciendo juego del cable hasta sacarlo. Luego lo apartaremos y tendremos más espacio para sacar esta tuerca de aquí. Una vez ya hemos sacado el conector, con una 13 sacaremos las tuercas del motor. Desconectaremos este pequeño conector y ya saldría el motor por el otro lado. Si vemos que el cable no nos permite sacar el motor, vamos a sacar la batería, lo tiraremos un poco hacia aquí para que salga un poco más y extraeremos el motor. Dejaremos ir un poco el cable y ahora sí podremos sacar nuestro motor. Está súper sucio. Y aquí tenéis la pegatina que no se debería sacar para no perder la garantía, si es que tiene. Bueno, ya habéis visto cómo sacar el motor de una Turbo Levo, o también podría ser una Kenevo, de 2016 a 2018. Era mi primera vez, así que habéis visto que es bastante sencillo. Para montarlo es exactamente lo mismo a la inversa. No quería alargar mucho el vídeo y cómo ponerlo porque quiero grabar algún vídeo con el motor fuera, así que no lo voy a poner. Únicamente para montarlo tenéis que fijaros en dos cosas, y una es que las conexiones estén limpias y secas y que a la hora de apretar las 3 tuercas las apretéis a su par de apriete. En el caso de aluminio son 22,5 Nm y en caso de carbono creo que eran 15,2 y uno era 22,5, pero bueno, os lo estoy diciendo un poco de memoria, así que os voy a poner una tabla seguramente por aquí y veréis los pares de apriete. Espero que os haya gustado y os haya servido el vídeo, ya sea para la gente para poderlo sacar y poderlo reparar o enviarlo a reparar a alguna empresa o a alguien. Así que nada, espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, le das un buen like, abajo en comentarios cualquier duda o sugerencia, y si quieres más vídeos como este tienes que suscribirte, y si no te quieres perder ninguno le das a la campanita, así os saldrá una notificación cada vez que cuelgue un vídeo. El siguiente vídeo será algo relacionado con la placa electrónica del motor, y de aquí 2 semanas tendréis seguramente el vídeo de cómo cambiar los rodamientos en sistema FSR. Dicho todo esto, muchas gracias si has llegado hasta el final del vídeo, espero que os haya servido y gustado y nos vemos en el siguiente. Chao.